Duhdawtmi Chin phunpi nu le pa, u le nau pawl, nan dam cio maw? Bawi Luai ka si. Tufang CCUSA ah Vice President ṭuan rero laitu ka si. Hmaisabik ah tu vekin a vei 12nak Chin TV award peknak cangsuak ding ih lam in hruaitu Pathian hnenah le khua a khangtu Chin TV International Executive Director le tuihlan ih pum a rak pe awtu siseh, tui a ṭuan rero laitu nan zate parah CCUSA hmin in a lungawi thu kan lo sim duh. Cun tuiṭum ah A Tribute to Salai Sun Ceu thupi ah ret in caan hmang ding a si tikah a hlunghlai zet ding tiah ruahsannak ka nei. Salai Sun Ceu hi kan Chinmi lakah aw mawi lam ih kan pa Ceu le kan pu kan ti khalle kan palh lo ding tiah ka ruat. Kan Chinmi lak lawng si loin Kawlram pumhuap ih mi langsar, popular, kan neihmi Chin aw mawi khawvel ih mi hmaisa hlaphuah le hlasak thiam a si hleiah Chin ram le Chin miphun duhdawt zettu a si. Sunloih tlak le upat pek tlak rori a si. A thuhla sim ding tampi a lak sungin thu pahnih ten a run tarlang ka duhmi um. Cumi cu pakhatnak ah a hmin pek awk thu, a hmin pek awk ti tikah Kawl ṭong in cun vun sang sehla ka lawng na me. Ih a thuhla ziangzoinak biak si le 1972, 73 kiangkap in hla, Lai hla a rak phuah thok ih 1975 ah hla a rak suah thok. Cu lai ah hin a rualpi pawl in Kawl hmin bun aw, ka lawng na me, hmin bun dingin an rak fial, sihmansehla Laimi sinak a zahpi loin Sun Ceu, Salai Sun Ceu, Lai hmin te rori a rak hmanmi hi uar um ngaingai a si. Zohṭhim tlak zet a si tiah ka ruat. Ih a hla pahnihnak cun a hla phuahmi pawl ah hin hla tlangval duhdawtnak hla, love song, Pathian hla le ram hla khal a phuah. Cumi lakah ram hla a tam bik ti si. A hla lak ih ka uar zetmi pakhat cu A Mawi Sinsin Ding Lairawn, A Mawi Sinsin Ding Lairawn timi hla sung ih a hlafang ih phenthlam, Laitlang ih lamzin kilkawi ciarbek a tam, Laimi kan lungput kilkawimi tete rem ding a ṭul zia khal a rak hmuh thu a hla ah hin a lang ih, Kawl ṭong cun tichi a pung ih a hla ah hin a rak lang. Salai Sun Ceu in caan tawite a na neih lai ah Lairam hrang a ṭuan ve aw in ti bangin kanmah le kan ti thei dan cio in a ṭuan cio aw si. Kan zuam cio pei ti khal kan sawm aw duh bet. Salai Sun Ceu, kan miphun, kan ram, kan calai le aw mawi duhdawttu na si. Tuah kan hnenah um nawn lo hman awla miphun na duhdawtnak, na zaihla le na aw mawi pawl cu kan thinlung le leitlun san cem tiang a rung nung ringring ding a si. Chinmi sungin nangmah kan lo neih hi kan lo suang tuk, tiin CCUSA in sunloih upatnak kan lo pe a si. Tampi ka lungawi. Salai Sun Ceu sunloihnak anka. Tikcu le caan her liam in ni le khua tla liam vivo hai hmanseh, Chin mipi ih kan thinlung sungah a caam ringringmi na si, Salai Sun Ceu. Na zaihla mawi le na hminthannak cu Myanmar ram pum in a thei. Atu ih san ahcun leikol kil li tiangin na hla ngaitu kan um. Ram hla, duhdawtnak hla le Pathian hla na sakmi pawl hmuahhmuah hi na miphunpi pawl hrangah roṭha in rohta a si. Nangmah cu kan hnenah na um nawn lo nain na hla le na rauthla cu kan hnenah a um ringring lai a si. Kan sak ning thei lo na zaihla pawl, kan ngai ning thei lo na thuanthu le na hla pawl kan duh camcin. Kan thinlung sungah na caam ringring, Salai Sun Ceu, con lo Laipa.